Bayisithupha abantu asebebulawe igciwane COVID-19 eBhayi eEastern Cape. Bayikhulu amashumi ayisithupha nesikhombisa abantu asebehaqwe igciwane kulesiyasifundazwe. Lokhu kusanda kuvezwa uNgqongqoshe wezempilo uDokotela uZweli Mkhize njengoba ekulesiyasifundazwe. Umbiko siwuhlanganiselwe intatheli yezindaba zeSABC uLerato Fekisi. Well, i-visit yomphathiswa wezempilo uDokotela Mkhize khange ihambe endlebelele ngayo apha kwisixeko seNelson Mandela eMetro. Bekufuneke ayo kwi-testing sites ezide nasedwesi kodwa khange aphumelele ayo kwezo ndawo. Uchithe ixesha kwintlanganiso nabaphathi bezempilo apha eEastern Cape nalapha kwiMetro. Kukho izinto ezintathu eziphume kule meeting. Kokuqala kuvele kuba kukho ii-cases ezi-positive ezi-167 apha kwiMetro nabantu aba-6 abaswelekileyo kule Metro. Ndithetha ngale Metro qha kuphela. NgokuZweli Mkhize into afuna uyenze kuba kokuqala ufuna uqinisekisa ukuba ii-PPEs ziya kwizibhedlele ezifana neDoranginza neLivingston. If yakhumbula kwiveki ezimbini ezidlulileyo oonesi bakwezi zibhedlele baqhankqalaza besithi abazosebenza de banikwe izixhobo ezaneleyo ukusebenza ngexesha le-COVID-19 virus. Okwesibini uthe kuzoqasha oonesi bekade bengasebenzi baye kwezi zibhedlele bancedise ukugqeka kwezi zibhedlele. Okwesithathu uthe ufuna uqinisekisa ukuba abantu especially in terms kwimingcwabo they stick to regulations bangasondelelani and also more importantly bastick la number 50 qha kwimingcwabo. Masibele kuwe back in studio.